Beudôh rehat. Pak Camat jual tomat, beuduhai. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahi walhamdulillah. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Rasulillah, Sayyidina Muhammad ibni Abdillah, wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ah wa mawalah. La haula wa la quwwata illa billah, amma ba'du. Puji dan syukur saban sabe tanyoe keu sidroe Po teu Allah, nyang mana oleh Allah yang telah menciptakan langit dan bumi dan isi kedua-duanya. Allah neuciptakan makhluk berpasang-pasangan. Beutôi? Na uroe, na malam, na inong, na agam, na nyang putéh, na nyang itam, na nyang paneuk, na nyang panyang, na nyang maméh, na nyang masam, na nyang ék u glé, na nyang jak u blang, na nyang pula padé, na nyang pula kacang, na nyang kafé, na nyang Islam. Bandum-bandum nyan adalah merupakan tanda-tanda kebesaran Allah. Karena bandum-bandum manusia lam donya geuuji. Bandum geuuji. Ureuëng kaya geuuji, ureuëng gasien geuuji, ureuëng lagak hi geuuji, ureuëng brok hi geuuji, wajah cantik-cantik nyang dara-dara geuuji, ureuëng capiek geuuji. Pokoknya bandum geuuji, jalan yang berbeda. Maka kadang-kadang tanyoe bék meurasa putus asa, "Ya Allah, Teungku, gata lagée soe itam lôn." Itam juga geuuji. Bandum geuuji. Allah neupandang tanyoe kon bak rupa, kon bak harta. Peucit bak até, iman, takwa kepada Allah. Salawat dan salam hana tuwoe cit yaitu keu roh junjungan alam Nabi Besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nyang mana oleh Nabi nyang ka lheueh neumé geutanyoe dari alam jahiliyah keu alam Islamiyah, dari alam seumah Lata, Uzza, Manata dan Hubal keu alam nyang seumbah Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dan kepada al sahabat beliau sekalian yang seiring bahu seayun langkah dalam memperjuangkan agama Allah. Para sahabat Nabi watée neupeujuang, mereka ke laut sama mendayung, ke gunung sama mendaki. Rugi sama ditanggung, untung sama dibagi. Itulah ciri khas para sahabat Nabi. Nyan ban mulia sahabat na, nyan ban akhlak sahabat na, nyan ban jujur sahabat na, nyan ban amanah sahabat na. Beda ngon ureuëng tanyoe. Ureuëng tanyoe watée berjuang, ke laut sama mendayung, ke gunung sama mendaki. Rugi sama ditanggung, trok bak untông ka hana bagi-bagi. Sidroe uet. Di, tupeue uet. Teulan. Kadang na nyang hana jeuet basa Aceh, ulôn kalon na basa Indonesia tak lancar beto. Keu ma droe yue. Keu nek droe yue, keu aneuk droe diyue, keu inong droe diyue. Uet, nyang beujuang ngon ureuëng laén watée uet ka hana roh ureuëng nyan. Daerah gob, daerah nyoe hana, ada na pih seungab bék guru, di teupeu gob. Dan juga yang kita muliakan yaitu kepada Abuya kita bersama, yaitu Abuya Syekh Haji Muda Muhammad Wali Al-Khalidi beserta keluarga besar beliau sekalian, dan juga kepada Rais Am Abuya Mawardi Wali, dan juga ke Abuya Amran Wali, dan juga kepada abu-abu lain. Mudah-mudahan Allah selalu melimpahkan rahmat dan nikmat kepada ureuëng mandum. Amin. Dan juga yang kamoe hormati yaitu keu bandum gurée-gurée yang na di Dayah Darussalam dan juga kepada gurée-gurée yang bernaung di kabilah Aceh Sepakat. Dan juga yang kamoe muliakan yaitu kepada Pak Geuchik Gampông Khairat dan kepada perangkat-perangkat desa, Pak Geuchik nyang keu ketua kabilah, ketua, kabilah dan juga perangkat-perangkat desa, ketua pemuda, dan juga ketua muhazarah, ketua Dalail Khairat nyang kamoe muliakan. Doa keu malam nyoe. Nyoe doa keu. Hana pidato. Peue pidato man? Habéh bahan meunoe dum lé ureuëng nyoe. Hadirin kaum muslimin asoe syeuruga bandum. Dan juga yang kamoe muliakan, terima kasih leubeh dua. Terima kasih kepada Teungku Protokol yang telah membasahi bibir manisnya. Untuk geuhôi na lôn tuan, geuyue tôb acara, peugah meunoe doa, hana peugah pidato. Hana peugah pidato meunoe, kan? Dan selamat datang kepada teungku-teungku baru. Selamat berjuang. Allahu Akbar. Ijtihadu miftahun najah. Bersungguh-sungguh adalah kunci kesuksesan. Kadang-kadang tanyoe ka lam dayah inoe. Hana pede tanyoe. Hana meurasa droe lam dayah taduek. Padahai deb na ngon-ngon tanyoe nyang ka u luwa-luwa daerah mita péng hana teunang jiwa, ingin beulagée tanyoe. Na neukalon lé nyoe pemuda-pemuda galak keu teungku dum. Nyang dara-dara galak jeuet keu bunda dum, jeuet keu umi. Sehingga na sebahagian pakai cadar ladum, pakai cadar. Nyang agam-agam peuhi-hi droe teungku ustaz meudoh. Ustaz ngon ustazah. Peulom lé nyoe babah HP kana lagu macam-macam model dum. Jak lam stream deuh pacaran Islami. Ileumèe tan. Galak sagai jeuet keu teungku, ubeuet tan. Trok bak meuseujid raya, yue payong meuseujid raya nyan meuseujid, inan jipeugah TikTok. Na tom kalon? Na kan? Cukup viral bak aneuk dara Aceh lawét nyoe. Viral dua boh kemungkinan, na viral göt, na viral brok. Maka jih meunyoe mita viral göt-göt lah. Meunyoe peureulèe viral, Fir'aun viral. Turi Fir'aun. Fir'aun turi. Hana turi Fir'aun, tapi nan jih sampai nyoe dikenang lé ureueng. Viral Fir'aun. Pakah hebat that viral. Makanya mita viral göt-göt lah. Nyoe kon jak u meuseujid, meuteumèe pakai cadar, ya agam-agam bajèe lagèe Teungku Haji, ustazah ngon ustaz. Cok HP TikTok, "Tujhe dekha toh ye jana sanam, pyar hota hai deewana sanam, ab yahan se kahan jane hum, teri irada hai mar jaye dham." Nyang paih-paih jih tacok tageudam. Ada nyoe. Ileumèe hana lam meuseujid, lam meuseujid bèk an tapeugah goyang, goyang lam meuseujid. Meuteungku khatib mantong watèe khutbah Jumat, meukruh peugah-peugah jaroe le-le that. Awaknyan digoyang lam meuseujid, na ileumèe. Maka jih tanyoe ka na lam dayah, beumeurasa droe tanyoe ureueng nyang teupiléh. Tanyoe kadang-kadang hana pede bahwa tanyoe tajak beuet nyoe-nyoe kon, nyoe-nyoe kon, nyoe-nyoe kon. Deb na ka ngon-ngon tanyoe di luwa dayah ingin beujeuet lagèe geutanyoe. Hadirin kaum muslimin sidang jamaah asoe syeuruga bandum. Teuingat lôn tuan, jameun na saboh ceurita, peugah biôk. Padum minèt peugah haba? Nyoe ureueng droen peugah, ilôn meusa peugah haba wajeuem. Nyoe tanyoe adalah harapan-harapan yang akan datang. Bèk taharap, "Oh, ilôn han malém lôn teungoh, adék lôn gampông malém." Adék tanyoe gampông, hana teumeu pike, geutanyoe pike. Masa ubeut-ubeut tanyoe beda ngon aneuk miet gampông. Neu-eu aneuk miet, aneuk miet tanyoe gampông, dum mak-mak tanyoe ataupun kakak-kakak tanyoe kiban cara geupeulalè aneuk miet geuh lagèe nyoe. Lagèe ureueng jameun cara peulalè aneuk geuh, cara geupeuéh, geupeuratéb, geutanom kalimah tauhid lam até aneuk. Geutanom yaitu seulaweuet, seulaweuet lam jiwa aneuk. Aneuk miet reukaman mantong kosong. Peue nyang takheun nyan lengket lam ulèe. Ureueng jameun watèe geupeuratéb aneuk, "Sallallahu ala nabi, sallallahu ala rasul, sallallahu alal habibi, Nabi Muhammad afdali rusul. Ya Umar, Utsman, Ali, Abu Bakar, sahabat Nabi, Sayyidah Fatimah binti Rasuli, Nabi Muhammad junjungan kami." Nam hi su, maklum su rukok panamah. La ilaha illallah, kalimah thaibah beukai tamaté. Taduek tadong sibeurangkapat, Allah taingat di dalam haté. Geupeututoe bak aneuk masalah ayôn ureuëng awai. Geukheun bak aneuk geuh, "La ilaha illallah, kalimah thaibah beukai tamaté. Taduek tadong sibeurangkapat, Allah taingat di dalam haté." Seuakan-akan geukheun bak aneuk geuh, "Hai neuk, watée rayeuk kah singoh jeuet keu Pak Geuchik, Pak Geuchik nyang ingat Allah. Watée rayeuk kah singoh neuk jeuet keu Pak Camat, Pak Camat nyang ingat Allah. Singoh watée rayeuk kah neuk jeuet keu bupati, bupati nyang ingat Allah. Watée rayeuk kah singoh jeuet keu ureuëng kaya, ureuëng kaya hana tuwoe keu Allah." Ureuëng jameun geupeututoe lam jiwa aneuk geuh. Lawét nyoe na mantong. Ureuëng lawét nyoe lôn kalon di daerah kamoe deh, watée lheueh maneuek, watée maneuek na aneuk miet, cok peugah susu meubena amplop. Bena amplop susu. Sebab jameun nyoe ka meu-eu susu roh hana bi lé ureuëng lawét nyoe. Hana bi lé. Geubi ureuëng laén. Geuh aneuk miet hana bi lé. Geupiep keudroe mungken han trok. Cok aneuk miet peuéh lam di. Óh lheueh peuéh lam di, peugöt susu meubena amplop, alèh nyan cok HP. Cok HP kalon nyoe peue lagu kusetel beugöt teungoh ni. Keutak hana teudeungoe keunoe ka sigam kèe. Setel lagu peudeh jubak piyueng. Hareudang, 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 panas, panas, panas. Selalu, selalu, selalu panas dan hareudang. Hareudang, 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 panas, panas, panas. Selalu, selalu, selalu panas dan hareudang. Hana soe keu lagu ka meunoe ka, brand. Ka keu meuh. Walaupun su rukok peunamah, hana masalah jih. Yang penting pede. Ayolah. Allah Maha Adé, hana geujok ganteng, geujok pede. Keupeue ma ganteng that gusui lagèe pijét? Nyan ban lagu peucucab lam aneuk miet. Aneuk adék-adék tanyoe gampông hana harapan jiteumeung duek lam dayah lagèe tanyoe duek. Aneuk kumun tanyoe gampông hana harapan jiteumeung jak lam dayah lagèe tanyoe jak. Hana pat taharap lé generasi meunyoe kon bak tanyoe jinoe. Anco lheueh ka generasi tanyoe, geupeucucab ngon lagu-lagu awak Jakarta nyang sôk lu-lu inoe. Awak beudeuh-beudeuh lagèe tiek. Awak Jakarta ka awak beudeuh lagèe tiek. Alah, hana beudeuh lé punggong tiboh. Kadang-kadang tanyoe hana meurasa tanyoe bahwa tanyoe ureuëng beuet nyoe ureuëng nyang di depan. Deungoe kaedah ureuëng gampông, ureuëng hana tamong lam dayah, peugah jak beuet hana masa depan. Ci kalon sigoe awak jak beuet, pat idong leubeh. Tanyoe ureuëng beuet pat dong ikeue. Khutubah Jumat, teungku dong ikeue ateueh podium lambong lé sigoe teuk, gét raja keudeh. Samadiyah, meunyoe hana troh teungku, hana phon-phon lé samadiyah, meumakna hana mat ilée. Meunyoe hana troh teungku, teungku i depan. Aneuk lôn watée dong seumayang jamaah soe dong ikeue, dong keu imeum. Awak beuet i depan sabe. Aneuk nyan lom watée nyoe bak kamoe ideh na khauri ulée dang, khauri ulée dang. Teuntée beungoh nyan seu uroe nyoe na khauri. Nyan beungoh hana khauri lé keu ureuëng laén, meunyoe golom pajoh lé teungku. Teungku lah i depan, troh bak khauri i depan. Na nyang peugah hana masa depan. "Man salaka tariqan ilal ilmi salakallahu lahu bihi tariqan ilal jannah. Wa innal alima yastaghfiru lahu man fis samawati wa man fil ard, hattal hitani fil bahri. Innal ulama'a warasatul anbiya," peugah lé Nabi. Siapa saja yang menempuh jalan untuk mencari ilmu, maka Allah memberi jalan kemudahan baginya untuk menuju ke surga. Surga di dunia dan surga di akhirat. Dan sesungguhnya orang yang berilmu itu diminta ampun oleh siapa-siapa yang ada di langit dan oleh siapa-siapa yang ada di bumi. Bahkan ikan-ikan yang di lautan meminta ampun kepada orang yang menuntut ilmu. Soe peugah jak beuet hana masa depan? Tanyoe nyang ka troh keunoe, kira-kira nyoe jak beuet pilihan ataupun jak beuet paksaan? Hah? Pilihan. Meunyoe jak beuet pilihan sama deungon koh hubungan ngon peue laén. Makanya HP geutham, HP hipnotis nyang cukup canggih. HP jameun nyoe jangankan aneuk miet, yah aneuk miet lalée. Yah aneuk miet beureukoh hantom pakai HP seulama 6 musém, cip, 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 geuyan jak bloe ya saboh. Cip. Meunan beda HP cip. Kon com, com laén jih. Cip. Peucucap aneuk ngon HP. Ladôm rinong watèe tapeugah, "Alah. Lagu Nisa Sabian, hai eu." Nisa Sabian watèe tanyoe jok, nyoe pat neuk Nisa Sabian ka kalon. Inonton siat sagai YouTube. Habéh Nisa Sabian, awak Israel, awak Barat digoyang luwah inan awak Jakarta. Kalon lé aneuk tanyoe nan HP diglip keuh. Meudup tanyoe meutat-tat jiwa takalon. Aneuk miet treuk. Tapeugah teuh aneuk miet hana galak lé beuet. Aneuk kèe hana galak lé jak beuet. Sapeue hana galak ai? Pane galak ai, watèe ubit jih tapeucucap. Teungoh tabeuet, tanyoe adalah ureueng nyang teupiléh, nyang geupiléh lé Allah. Tanyoe juga tajak beuet adalah jak beuet pilihan, kon jak beuet paksaan. Makajih bèk leubeh, kadang-kadang na teungku sithon barô geubeuet, 2 thon barô geubeuet, jak ikeue kubah foto, selfie, cet, selfie. Lé selfie peuék bak FB, ikomen lé ukhti, "Teungku pat beuet?" "Darussalam." "Ukhti pat beuet?" "Lhok Nibong." Ka meuturi cet, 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 abéh watèe ubé nyang na jih keu tanyoe. Peureuséh geuh sidom. Sidom keumiet beurambot, meubeuleuen-beuleuen keumiet beurambot. Watèe jak pot lé gob, habah deungon gih. Ka hana peucap keumiet-keumiet inong gob. Tanyoe ureueng beuet adalah ureueng nyang teupiléh. Bahkan na gob viral geupeugah lé Abu Kuta Krueng. Na sidroe aneuk dara han jiteurimong sidroe teungku jeuet keu lakoe, kon teungku nyan hana jodoh, sidang nyan musibah. Bahkan duek mantong ngon ureueng além, syeuruga geubi lé Allah. "Man jalasa indal alimi sa'ataini, au akala ma'ahu luqmataini, au sami'a minhu kalimataini, au masya ma'ahu khatwataini, a'tahullahu ta'ala jannataini. Kullu jannatin mislu dunya marratain." Siapa saja yang duduk sama orang alim 2 jam, atau makan bersamanya dua suapan, atau mendengar daripadanya dua kalimat, atau berjalan bersamanya dua langkah, maka Allah memberikan dua surga kepada orang tersebut. Dan tiap-tiap surga semisal dua dunia. Nyan ban syeuruga neujok keu ureueng nyang duek ngon ureueng além. Ma apalagi meunyoe ureueng inong roh lakoe teungku, kon duek hong. Kon pajoh bu khong. Kon jak-jak khong. Lom pula minggu dua. Cukup jai lé. Cukup jai pahala lé. Makajih tanyoe bèk ingat-ingat tanyoe na. Bèk ingat-ingat tanyoe. Tanyoe teungoh tabeuet.